Wow, mobil polisinya hebat kan teman-teman? Halo teman-teman, kembali lagi ke Sagi Toys. Teman-teman yang belum subscribe, jangan lupa subscribe ya teman-teman. Klik tombol warna merah. Terima kasih banyak teman-teman. Wow, lihat, kita kedatangan mainan banyak sekali loh. Wow, ini apa teman-teman? Wadidaw, wadidaw, ini truk ekskavator. Wow, lihat teman-teman, truk ekskavatornya bisa mengangkat apa saja loh. Wow, apa truk ekskavatornya bisa berjalan? Mari kita coba. Wow, truk ekskavatornya bisa berjalan teman-teman. Hebat. Mari kita parkirkan teman-teman. Let's go. Kita ke tempat parkir teman-teman. Wow, truk ekskavator sudah sampai ke tempat parkir. Mantul, mantap betul. Kita lanjut. Apalagi ya teman-teman? Wow, ini apa teman-teman? Wadidaw, ini mobil polisi. Wah, keren sekali mobil polisinya. Punya sirine, 2 warna. Apa bisa berjalan? Mari kita coba teman-teman. Wah, mobil polisi ini juga bisa berjalan. Hebat. Mari ke tempat parkir teman-teman. Let's go. Wow, mobil polisi sudah sampai tempat parkir. Mantul, mantap betul. Kita lanjut. Wow, ini apa teman-teman? Wadidaw, wadidaw, ini mobil ambulans. Wow, keren sekali mobil ambulansnya. Apa bisa berjalan? Wow, ada tombolnya teman-teman. Wow, ada lampu. Wow. Mobil polisinya hebat kan teman-teman? Mari kita matikan. Wow, mobil ambulannya keren sekali. Hebat. Mari kita parkirkan. Let's go teman-teman. Wow, mobil ambulans sudah sampai ke tempat parkir. Mantul, mantap betul. Mari kita lanjut teman-teman. Apalagi ya? Wow, ini apa teman-teman? Di dalam kotak. Mari kita buka.
Wadidaw, ini truk pemadam kebakaran. Wow, lihat teman-teman, truknya besar sekali loh. Ini truk pemadam kebakaran, bisa menyemprotkan air juga. Wow, apa bisa berjalan? Mari kita coba. Wow, truk pemadamnya bisa berjalan. Hebat. Mari ke tempat parkir teman-teman. Let's go. Wow, truk pemadam sudah sampai ke tempat parkir. Mantul, mantap betul. Kita lanjut teman-teman. Wow, ini apa teman-teman? Wadidaw, ini truk bulldozer. Wow, truk bulldozernya bisa menghancurkan tanah, bisa menghancurkan pasir, dan juga aspal loh. Apa bisa berjalan teman-teman? Mari kita coba. Let's go. Wow, truk bulldozernya jalannya cepat sekali. Hebat. Mari ke tempat parkir teman-teman. Let's go. Wow, truk bulldozer sudah ke tempat parkir. Mantul, mantap betul. Kita lanjut teman-teman. Wow, ini apa teman-teman? Wadidaw, ini truk kren. Wah, wah, wah. Lihat teman-teman, truk krennya bisa memanjangkan pengaitnya loh. Wow, apa truk krennya bisa berjalan? Mari kita coba. Let's go. Wow, truk krennya juga bisa berjalan. Hebat. Mari ke tempat parkir teman-teman. Let's go. Wow, lihat teman-teman, parkiran kita sudah penuh. Mobilan kita juga sudah banyak teman-teman. Teman-teman yang belum subscribe, jangan lupa subscribe ya teman-teman. Klik tombol warna merah. Terima kasih banyak teman-teman. Dadah.